Croeso i 1918, a'r cyntaf o'n hadroddiadau arbennig ar fudiad y Swffragetiaid yn Sir Benfro. Tra bod Prydain yn dal yn ryfelar, gatref pasiwyd dedd cynrychiolaeth y pobl, oedd yn caniatau rai menywod oedd dros 30 oed i bleidleisio am y tro cyntaf, a phob dyn 21 oed a hun. Nad y pleidlais iawn y mae menywod wedi bod yn brwydro i'w cael i'w hon, caiff ei weld fel camau'r ymlaen. Felly, beth am orchain y stori hyd yn hyn yn Sir Benfro? Gan oed Leonora Phillips, Gerstenberg gynt yn Surrey yn 1862. Priododd a John Winford Phillips yn 1888, oedd newydd ennill sedd canol Lanarkshire dros y Rydfrydwyr. Ni amddiffynnodd ei sedd yn 1895, ond wedyn enillodd isarholiad Sir Benfro yn 1898, a symudodd y cwpl i Castell y Garn. Roedd Nora Phillips, fel yr oedd pawb ei hadnabod, yn weithgar dros Federasiwn Rhyddfrydol y Menywod, a daeth wedyn y llywydd yr Undeb Cymdeithasau Rhyddfrydol i Fenywod. Roedd hi'n un o fenywod mwyaf blaengar ei chenhedlaeth ac yn cefnogwr naturiol y pleidlais i fenywod am 2 reswm. Yn gyntaf, mwyn iddyn nhw gael y grym i wneud eu dyletswydd dros y wladwriaeth, ac yn ail, mwyn iddyn nhw gadw'r hawl i gael cydnabyddiaeth lawn o'i dinasyddiaeth. Ychwanegodd hi, Rydw i wedi ymuno â rhai hynny sydd eisiau cael gwared ar yr anableddau sy'n rwystro menywod ac sy'n rhoi eu hamser i ddarganfod eu galluoedd mwyaf a'i defnyddio. Ym 1918, gwnaed John Winford Phillips yn arglwydd Tuddewi a achosodd yr isarholiad sydd bellach yn enwog. Bu farw Nora Phillips ar glwysedd Tuddewi yn 1915 yn 53 oed, gan golli y cyfle i pleidleisio ochr yn ochr a nifer o cydymgychwyr yn 1918. Ddwedydd y 4yd ganrif ar 15, roedd pwllgorau Swffragetiaid yn cael eu creu ledled Cymru, gan gynnwys Sir Benfro, Dinbych y Pysgod, Hwlffordd a Doc Penfro. Ym 1916, dywedwyd bod grŵp yn Hwlffordd yn paratoi ymladd, yn erbyn y cyfarwyddwr addysg Mr Hugh James, a wnaeth araith i sefydliad y dynion ar gyflwr dinesig menywod. Peledodd y menywod, Mr James, a'i cardiau post yn dweud pethau tebyg i hyn. Beth ydych chi'n ei wybod am gyflwydd ddynisig menywod yn y wlad hon? Hyftra dwy'n i alwy, gobeithio ei fod yn y bresennol yn y drafodaeth. Felly bydd yn wyladroes y hen fwy. Yn y diwedd, ni aeth Swffragetiaid lleol i'r cyfarfod, ond roedd rhaid bod y cyfarwyddwr wedi teimlo'n ansicr iawn trwy gydol ei araith. Dyna hi am nawr o 1918. Y tro nesaf byddwn gweld sut y gwnaeth Mrs Pankhurst a'i Swffragetiaid geisio dylanwadu yr isarholiad Sir Benfro ym 1918.